boss is MIA. She'll stay silent down there until she has a good shot at getting back to us. Sir? Isabel, this is Captain Cutter. I know who you are. James Cutter. Captain of the Spirit of Fire. You're supposed to be lost with all hands. Not so lost, it seems. What happened down there? I need to know what we're up against. Isabel? Isabel, report. Sir. 5 months ago, the portal from the Ark to Earth shut down without warning. A month later, he arrived. He? The Brute. Their leader. His name is Atriox. During the war, the Covenant used his clan as expendable muscle. Told them dying in battle would speed their holy journey. 40 at a time, they carelessly sent them in. 40 to break the front lines. 40 to die for beliefs not their own. None ever returned. Until he did. And so battle by battle, war by war, 39 brothers at a time, Atriox was born. With every victory, his legend and his hatred of the Covenant grew. Eventually, both were impossible to conceal. And they tried to banish him. And everything we know about the Covenant's 1,000-year history. Atriox was the first to defy the Covenant and survive. And his defiance inspired others. Atriox and his Banished raided Covenant resources, cutting a swath across the galaxy, growing in strength with each attack, gathering killers and mercenaries to his side. The Covenant had two targets in those years, humanity and Atriox. They almost got us, but Atriox, they never came close. The whole damn Covenant couldn't contain him at the height of their power. That's what you're up against. And all you've got is one old ship and half a crew to staff her? We need to run as far and as fast as we can. We are just one ship. And an old one at that. But here we are. 30 years past what anyone could ask of us. Our war is gone. The lives we had are gone. The worlds we knew have moved on. And now, all that we may have left are those standing beside us. And the duty that defines us, battle after battle, fighting side by side, together. Where you see half a crew, Isabel, I see family.
courage. And 1,000 heroes who swore to fight their way through hell before they'd ever turn their backs and run. And where you see one old ship, I see home. And that is always worth fighting for. If we don't stop Atriox now, we leave the galaxy at the mercy of a monster. So no, Isabel. We won't be running anywhere today. Sir, yes, sir. Captain, I appreciate a good rousing speech as much as the next AI, but Atriox has had months to set up his forces on the Ark. Even if we could find him, attacking him head-on would be suicide. That's why we have to fight smart by hitting Atriox's chain of command first. Isabel, you know the Banished and their operations here. Where do we start? Decimus. He's one of Atriox's chief lieutenants and the one who led the attack on my outpost. He oversees a Banished salvage operation near the outpost. We need to hit the Banished with a surprise attack to put them on their back foot. Then move south and establish an HQ. Once we have a base, we can begin our attack on Decimus. Captain, Isabel said the portal her outpost was using to contact Earth closed without warning. Once we start this fight, we have no way of calling for help if we need it. That's what you'll be working on, Professor. I need you to find us a way to get word back home. In the meantime, it's up to us to hold the line here. Let's show them what the Spirit of Fire can do. Listen up, team. The Banished are dug in deep and dead set on controlling this installation, and we cannot allow that to happen. Strike one. Your job is to establish a forward base. Expect resistance. You heard the captain. Strike one. Hit them hard, Marines. さて始まりました。第2ミッション、新たなる敵、開始です。なんだかストーリーがいよいよ回り始めたって感じだね。にしても、勝った艦長の演説、かっこよかった。意気消沈していたイザベルさんが、演説が終わる頃には返事に覇気が戻ってましたもんね。最初は、報告せよ。で無理やり喋らせてたって感じだったのにね。あれでしょうか。艦長という階級は AI を制御する権限でもあるんでしょうか。何にしてもシールドワールドの戦いでスピリット・オブ・ファイアを守りきった艦長のリーダーシップは紛れもない本物だったということですね。カッターおじさま、惚れちゃいそうだよ。あらあら。さて、今回のミッションですが、前回と同様チュートリアル的なステージですね。歩兵中心のユニットで敵を倒しながら進んで操作を覚えるといった感じですね。あ、カッター艦長がペリカンで味方を送ってくれたよ。今回追加された新ユニットヘルブリンガーですね。ヘイローウォーズ1でいうところに火炎放射兵とほぼ同じでしょう。おお、すごい勢いだね。このゲームでは建物に駐留したユニットが非常に硬くなるため対歩兵ボーナスのあるヘルブリンガーを使わないと返り討ちになってしまいます。ほうほう。ところでさっきエネルギーノードっていうのを確保したみたいだけど、フォアランナーの建物を確保することでユニットの生産に必要な資源を得ることができるんです。今回はユニットの生産に物資とエネルギーが必要なんだっけ。そうですね。前作は物資だけを気にしていればよかったのですが、今作からエネルギーという要素が追加されたんです。へえ、なんだか複雑になったんだね。どうでもないですよ。まあ遊んでるうちに感覚はつかめていくかと思います。ところで、今回のミッションの目標ってなんだっけ。ゲームを遊びながら字幕を読むのは難しいですからね。まずイザベルさんたちの調査団をバニッシュド軍が壊滅させたんですが、それを指揮していたのがアトリオクス司令官の右腕テキムスだったんです。ほうほう。テキムス将軍は UNSC を追い払った後、全焼基地を建てて、そこで採掘作業を始めました。ダグラスさんがやられた時、アトリオクス司令官が有益なものを持ち帰れって言ってたよね。そういえば言ってましたね。なんかあれと関係があるのかな。確かに関係はありそうですね。Salvage teams, this is Decimus. Why have you ceased production? Explain yourselves. Sounds like we got his attention.
We won't have long before he realizes what's happened. Isabel, keep intercepting those transmissions and sending them through. Jerome, get that base up and running. 基地を建ててたらデキムス将軍に気づかれちゃいましたね。あわわわわわ、どうするの？安心してくださいマキさん。基地を建てさえすればこっちのものです。カッター艦長の指示通り一個一個目標をこなしていくだけですよ。おお、基地が空からやってきた。Now that the base is constructed, さあ基地の supply 完 pads 成 are です。 online. まずは物資パッド、その次にジェネレーターを設置して当面の資源を確保しましょう。戦いは1に資源、2に資源だね。最後に兵営を立てれば戦いの準備は完了です。だいぶ基地らしくなってきたね。兵営ではヘルブリンガーを生産できるので歩兵に適度に混ぜて生産するようにしていきましょう。ねえねえゆかりん、どうしました？私戦車とか欲しいんだけどダメ？残念ですねマキさん。このミッションは歩兵しか作れないんです。なので今は人口上限まで歩兵とヘルブリンガーを作るしかないんですよ。そんなミッションが進めばだんだんユニットの種類も増えていきますからそれまで我慢しましょうね。はい。 Captain, I'm detecting a significant energy buildup in orbit above our base. Plasma bombardment on the way. Take cover, Strike One. プラズマ爆撃。危ない、段階です。おお。 Places for another battery. Thought we bloodied you ああ、 enough せ last っかく分量を揃えたのに。敵もリーダーパワーを使ってくるんだね。今のはイベントですが難易度ヒロイック以上になると敵がリーダーパワーを遠慮なく使ってくるので軍を固めておくのは非常に危険なんですよね。基地を破壊されなかったので分量は回復可能ですが早く回復しようよ。そうですね。リーダーパワーの修繕のローンを使いましょう。このリーダーパワーは一定範囲内のユニットの HP を回復させることができるんです。基地とユニットが範囲内に収まるように使ってみましょう。お、どんどん回復してる。さあ反撃の時間です。ヘルブリンガーが十分集まったらユニットを2班に分けて片方は各地に展開するエナジーノードの確保、残りのユニットでマップ東側のバニッシュド基地を襲撃します。そして第2基地を建設。今後はこちらの基地から海兵隊とヘルブリンガーを連続生産します。あのさ、ゆかりん、何ですか？もうちょっとゆっくり進めてくれないとわからないよ。マキさんごめんなさい。これには事情がありまして動画時間を15分59秒に抑えないと脱出が半分になっちゃうんです。まあこの辺りはどう調整するかおいおい考えていきたいところですね。さあ最北の基地を破壊したところでデキムスと顔合わせです。うわ、なんか全身機械化してるみたいだけど。イザベルさんも前回見た時より大柄だって言ってますね。 and let the short ones use them as toys. We've damaged his armor. 脳 Don't み let そえ up. ぐり出しておもちゃにしてやるって。ゆかりん、こいつ危ない性格してるよ。どう見ても話の通じる相手じゃなさそうですね。というかこの人本当にグルートミンですか？なんかゴリラというよりオークっぽいというか。ゆかりん逃げて。おお。 Local units. Moving out. I'll cut through them in no time. あれはポンコツビーム、ビームと爆発、どっちに触れても大ダメージです。でも本人にはダメージないみたいだよ。デキムス将軍はアーマーのシールドでダメージを防いでいるみたいですね。 Local units. また来たよゆかりん。全速交代です。 Our base is under attack. さあ攻撃が収まったらまた集中砲火です。休む暇は与えませんよ。いけいけ。 Local に units. してもこの攻撃を基地に使われてたら危なかったよね。本当です。こんなに連射できるなら基地に使えばいいのに。何かそうできない理由とかあるのかな。聖なるフォアランナーの遺物を傷つけたくないという思惑があるのか人類を舐めかかっているだけなのかどうなんでしょうね。 Walk in the park. よし最後のとどめです。 We have it on the ropes. One last push. Watch out. やっ You た。 got デキ incoming. ムス将軍を倒したよ。危ない攻撃が来ます。 I'm impressed, humans. We'll meet again. Now he's bombing his own base? Monster. Killing his own as casually as he kills us. Decimus must be trying to hide something. Search what's left. We found something, Captain. Uploading now. Isabel, can you decrypt this for us? Oh, this isn't good. I'm only recovering bits and pieces of data, but it all points to a cartographer. Cartographer? Who's that? Not who, what. I'll debrief you when you're back on the ship. This is gonna take a lot of explaining.
with honor and courage, a well-earned victory.